Bjørgvin undir Miðvágsbjørgunum við Torsteini Niclasen á bakkanum. Niels Juul Arge legði til rættis í 1983. Torstein, nú liggja vit so út fyri Reipsafossi. Ja, Reipsafossur, hann er so mark ímillum Miðvág og Gásadalin. Her niðri í Víkahaga, og áin, Reipsáin, hon er so mark ímillum Bø og Miðvág, tá tað kemur longri frá. Og hon kemur so úr Fjallavatni. Og tað fyrsta torvan, sum verður rópt her við navni, sum fuglur skal vera í, ella er í, tað eitur Nevtorva. Hetta er her, sum beint uppi yvir, hetta er úti í Nevi. Og so er ein lítil torva her, sum rópa fyri Nevtorvan, men tað er so lítil fuglur í henni, at hon er ikki býtt til jørð. Og í seinni tíð hava teir lagt hana afturat Doddaskurðini og Nævarurðini og rópa tey trý sum rovið, soleiðis at allir, sum eiga jørð í bygdini, kunna og hava drigið í henni av og til. Tað er so tann fyrsta torvan, sum vit eiga. Og herfrá og eystureftir ganga so bjørgini hjá okkum, líka ímóti Sandavágsbjørgunum, og tað er tað, sum vit skulu royna at greiða frá. Øll henda eggin framvið, sum eg síggi her, hetta rópa vit úti á Munna, ikki vestur á Munna, úti á Munna verður tað rópt. Og her undir, liggur framman fyri okkum her, hetta rópa vit Andrasartorva. Her er nokk eitt pláss, sum lundi er vaksin í. Tí fyrst, tá eg var við til at dreya her, tá fingu vit 80 lundar. Tá søgdu teir gomlu, at teir plagdu ongantíð at fáa meir enn 30. Nú er tað komið líka upp í 150, so hetta er eitt pláss, sum fuglurin ørist, og her er rúmligt eingin rotta í. Tað er næstan á hvørjum ári, tað verður drigið her í, næstan á hvørjum ári. Jú, beint her út fyri, her liggja nakrar flesjar. Ja, eg veit einki navn á hesum flesjum. Eg havi ongantíð hoyrt nakað navn á hesum flesjum. Men nú sigldu vit innan fyri tær. Ja, í góðum veðri kann mann sigla innan fyri. Tað er grunt at síggja, vit síggja sandbotn her allastaðni. Men her er ikki lukkuligt, tá brim er. Og vestan fyri okkum síggja vit so Víkar. Her er eitt av besta rekaplássi, haldi eg, sum man vera í Føroyum. Her liggur nógv uppi á landi í dag eisini. Teir plaga at bjarga niðan frá tað, sum brúkiligt er, og goyma tað sær uppi og føra tað so heim til summar. Og tað eru Bíggjarmenn og Gásadals. Víkahagi, Gásadalur sum eigur tað, men her er so nógv uttanbíggjað jørð, og Bíggjarmenn eiga grúiliga nógv í hesum haganum. So teir plaga at vera, bæði Bíggjarmenn og Gásadalsmenn plaga at vera at bjarga rekum her um vetrarnar. Her sleppa miðvingar ikki. Nei, nei, nei. Miðvingar sleppa ikki. Teir kunna fara onkran sunnudag. Her gongur mann niður á Víkar frá Munnan av og niður. Mann kann ganga leysur, men teir hava tveir stuttar lesningar. Og áðrenn handan her urðin leyp har út, teir leypa út í Hell, tá máttu teir, sum búðu á Víkum, ganga runt og niður hendan, tá teir skuldu her inn at fleyga, viss teir ikki fóru í bát. Tað var nokk so óhøgligt hjá teimum at fleyga tá, her inni. Her hevur verið nógvur fuglur, her er nógvur fuglur enn, siga teir. Her hava teir veðrið gangandi nú, her inni á Víkum og summarið eisini, og teir eru so serdeilis góðir. Teir koma upp móti 100 pundum, verða djóngar. Hetta er ein vælsignaður dagur, vit hava fingið í dag. Ja, tað er vist. Tað er ikki nógvur sovnur um summarið hjá okkum. Men eg haldi, at tey fólk, sum fara niður til Spania og aðrastaðni, tey skulu fara sær ein sovorðnan túr. Ja, tað haldi eg við tað. Tey hava neppa sætt Føroyar, nógv av teimum, hugsi eg, serliga í góðum veðri hava tey neppa sætt. Og akkurát nú, tá ið tann óndin, sum er, er av landsenningi, so blívur hetta minst líka gott sum niðri í Suðurlondum. Tað eri eg púra sikkur í. So her ganga nógv fólk niður á Munnan. Í góðum veðri, altso, tey nynna sær ikki burtur, tey liggja her og sóla sær. Tað kann ikki vera stórt heitari í Spania, tað trúgvi eg aldri. So skulu vit flyta okkum eitt sindur eystureftir, haldi eg. Tí her er, um man sigur, eitt berg. Tað er bara hesar báðar torvurnar her, til at koma eystur um hesa nøvina her. So hava vit eitt berg aftur, sum eitur Nýggja Berg. Tað er tað besta fuglaland, sum vit eiga. Nú liggja vit og flóta út fyri Nýggja Berg. Vit hava siglt frá Andrasartorvu og eystureftir, og millum Andrasartorvu og Nýggja Berg, har er ein rók, sum kallast fyri Lomviarókin. Men nú í tíðini eigur eingin Lomvia í. Mikkjal skrivar longu í 1922, at tá ið hann var ungur, tá var eingin long við. Tað vóru bara nakrir fáir lundar, og tað vísir seg enn, at tað eru nakrir fáir lundar. Men nú, tá vit sigldu forbí Andrasartorvu, tá vísti seg, at hon var full av lundar. Tað kundi gott verið fleygjandi í dag, so mikið nógvur lundi var í henni. Men tað flýtur einki úti á sjónum, merkiligt nokk. Ja, hetta er so Nýggjaberg, og tað eru fleiri torvur. Tann fyrsta torvan man fer upp í, har er ein beinur klettur at leggja til, og tað er eini hvat átta favnar, haldi eg, upp á kongin. So vit plagdu at stiga tann fyrsta mannin, inntil hann fekk smoygt eitt band upp á kongin, og so var nemt at koma upp í Sandtorvuna. Og frá Sandtorvuni gongur man upp í eina torvu, sum eitur Torvan við Hús. Tað er nokk so ringt at finna rímiligt upp í hana. Og hon er ein minni torva, har er ikki so nógvur fuglur í. Og tá man er komin upp í hana, so gongur man vestureftir, og so er aftur ein lesningur har upp um, á eini fýra ella seks favnar, eg haldi, hann er ikki longri. So rópa teir tað torvuna, Torvuna við Hús, tá er man komin, altso, upp um allar stigingar. Tí alla hina torvuna máttu vit brúka fleygarstong til at stiga tann fyrsta mannin, og tað var gjørt soleiðis, at man setti píkina upp í kvaran á buksunum, og so stigaði man tann fyrsta mannin upp, inntil hann hevði fingið lagt lesningin á, og so kundu allir fara. Tá man so kom í Torvuna við Hús, so gongur man upp gjøgnum hana, hon er nokk so sløtt, so gongur ein rót eystureftir, eystur um hasa gjónna. Vit síggja hana herfrá, hon endar næstan undir hasum blanka berginum har, og herfrá tí rókini gongur man niður í Súkkan, sum er tann størsta torvan í Nýggjaberg. Og har vísir seg at vera nógvur lundi í. Ja, eg skal taka tað upp aftur. Fyrst kemur Sandtorvan, og so torvan millum studningarnar, og so Torvan við Hús. Og frá Torvuni við Hús gongur man so upp í Rókina. Men har gloymdi eg kanska nakað í áðni at nevna, at tað var Høvdin uppi í Rókini. Og tað var eitt høvd, sum stingur upp úr í Rókini vestast á. Og har niður á fór man, tá ið man fór við línu frá í Erva av, niður á tað høvdið. Og oman fyri so Nýggjaberg, har er eitt berg, sum teir rópa fyri Ovaraberg. Men tað hevði eingin verið har uppi í nógv ár, áðrenn vit begyntu at fara. Og eg veit ongan, sum hevur verið har síðan, so hatta har hevur ligið órøkt í nógv harrans ár, tað eri eg klárur yvir. Tað hoyrir alt prestjørðini. Teir hava ikki interesserað seg nógv fyri tí, at søkt fuglin, haldi. Men fyrr í tíðini bleiv tað alt søkt. Teir plagdu at liggja norðuri við áttamannafari. Var tað gott veður, so bundu teir hann har niðri í gjónni, og so svóvu teir í bátinum um náttina. Og so bleiv tað fleygað, tá ið líkindi vóru til tað. Men onkuntíð var tað soleiðis, at óslætt at liggja her, at teir róðu heim á Slættanes, og lógu so á Slættanes um náttina og róðu so norðuraftur morgunin eftir. Eg havi eisini verið við til við maskinbáti, at ligið her eina viku, og tað var eitt sindur drabb og soleiðis. Eg helt, tað var betri, tá tú høvdi motor, at leggja heim á Slættanes, tað var slætt. So vóru vit eisini uppi á landi á Slættanesi og prátaðu við fólk har. Men tað var ikki nógv burtur úr tí fyrsta túrinum. Men tann fyrsta túrin, sum vit gjørdu, tað átti at vera í 37, haldi eg, 37 ella 38, haldi eg. Vit høvdu ofta snakkað um at fara í Nýggjaberg, men fingu ikki tað gomlu at siga okkum, hvar tað gingu. Tað vildi ikki koma, eg veit ikki hví, men tað var hopleyst at fáa tað. So høvdu vit gjørt av, at vit skuldu fara fýra mans norður á Urðina og fleyga, og høvdu gjørt av við tveir, sum høvdu maskinbát, at teir skuldu koma norður, vit fóru sunnukvøld, at teir skuldu koma norður mánadagin, viss tað var góð líkindi. So at eingin skuldi vita, at vit ætlaðu okkum Nýggjaberg. Jú, tað bleiv av besta veðri, og teir komu norður í bátin, og vit fóru umborð á Urðini og sigldu so her undir, og tað vísti seg at vera almikið av land. So vit royndu at skunda okkum upp, men tað gekk ikki skjótt, tí vit vistu ikki vegin, vit máttu leita okkum fram. Men so mikið væl høvdu vit gingið, at tá ið vit komu upp til ta fyrstu torvuna, millum studningarnar, tá truffu vit halin, sum hevði staðið har í eini 24 ella 30 ár, so at vit høvdu gingið rætt. Og herfrá og upp Torvuna við Hús, har var so nemt at finna, tí hon gekk eystur á, og so er bara ein lítil lesningur har á eini fýra ella seks favnar. Men vit høvdu leingi um tað, tað minnist eg. So ein maður setti seg at fleyga her í Sandtorvuni, tá vit komu upp, og hann hevði ongantíð fleygað fyrr. Fyrstu ferð hann hildi á stong, og hann fekk 60 lundar bara meðan vit gingu upp í ta næstu torvuna, so tá hevur verið grúiliga tætt. Og tann næsti maðurin setti seg so har millum studningarnar, men har lá ikki so væl fyri hjá honum. Hann fekk ikki so nógv. Men vit vóru so tveir eftir, so gingu vit upp á Rókina og so vestur í Súkkan. Og vit høvdu ikki tíð at gera okkum nakran sess. Vit settu okkum bara nakað nær hvørjum øðrum, tí tað vísti seg at vera ørgrynna av fugli. Og vit fleygaðu so, at vit fingu gott 100 í part. Fleygaðu teir so skjótt sum vit kundu. Viss stongin hevði verið helvtina styttri, so høvdu vit fingið meira, tað eri eg klárur í. Tí at tey rímiliga ikki sætt fólk í nógv harrans ár. Men so knappliga so brast hann av í óvarføri, og tá gjørdist einki. Vit máttu so rýma hagan. Tað var so tótt, so tað ganga í óvarførinum, at tað var forferdiligt. Vit høvdu leingi niður aftur. Og tá man kom so mitt upp yvir hasa gjónna á Rókini har, so blakaði man stongina, tað høvdu vit hoyrt, at tey gomlu søgdu, at tað plagdi at blaka stongina bara beint og frá har, so kom hon í sjógv, og tað gjørdu vit fyri at sleppa av við hana, tí hon gjørdi okkum bara fortreð at ganga niður aftur við. Og vit vóru glað, vit sluppu aftur í bát. Hetta var um morgun, ja. Lógu so her út fyri og varpa upp. Og so seinnapartin av degi, tá bleiv so fínasta veður, sólskin. Fóru so upp aftur, men tá drupu vit ikki livandi. Tá var allur lundin rýmdur av landinum. Tað er oftani so, at tað fer at flúgva upp undir regn, og so tveitar seg út á sjógv, og so kemur tað ikki upp aftur fyrr hamplið líkindir er. So at tað var slutt tann dagin. Dagin eftir fóru vit aftur, men tað var heldur, vit fingu heldur ikki nógv tá. Men so bleiv tað ruskveður, so stungu vit av. Tað var altso fyrsti túrurin, sum vit høvdu. Nú, ja, vit vóru, fýra vóru vit uppi, tveir vóru á bátinum. Og seks mans. Tað eru bara tveir eftir av teimum monnum. Hinir eru allir farnir. Men nú fer eingin. Jú, tað er ikki so langt síðani, teir hava verið her og drigið. Tað er ein túrur at draga, men tað hevur verið næstan triðja hvørt ár, haldi eg. Og tað hevur verið drigið her. Men ikki alt, ikki ofta teir hava verið her vestur, vestur í Súkkan. Men hetta her, hetta er nokk so høgligt nú at fara upp í. Her verður, handan her torvan, hon verður so ofta drigin, Andrasa torva, sum vit siga. Og so plaga teir at leggja leggin á her, í tí niðastu torvuni her, her fæst nokk so nógv av fugli, ja. Tað var undir krígnum, tá bleiv gjørt meira við flaging. Og so funnu vit upp á at gera eina trissu, sum vit kalla. Ein planka, og tað var uppi í eggini, við einari skivu í. Tú skuldi prøva at fara frá Erva og niður í Nýggjaberg. Og tað bleiv so riggað til. Trissan stendur enn, vit síggja hana ikki akkurát nú, men sóu hana í áðni, tá sigldu forbí. Men nú er nógv harrans ár síðani tað hevur verið her. Men tað vísti seg at ganga væl. Men so var tað so óheldigt ta einu ferðina, at akkurát meðan vit vóru í ferð við at draga fuglin upp, tá loysnaði ein steinur av línuni, og hann kom niður á lærið á einum manni, og hann breyt so lærið niðri í berginum. Og síðani haldi eg, tað hava verið bara ein ella tvær ferð síðani, og tað var nokk undir krígnum, haldi eg. Við flaging er tað so verið slutt her síðan tá. Tað var nokk so høgligt tá, tí tá var man uppkomin at fara frá eggini av. Hetta her er alt tað ringasta baksið, tað er at sleppa upp í hesar báðar torvurnar, tað fyrsta. So var fuglurin borin heim í húsið, fjallhúsið, sum vit rópa, sum stendur heima í Fjalla, so svóvu teir har um náttina og norðuraftur morgunin eftir. Tað bleiv flogið nøkur ár á tann mátan. Men nú er nokk trissan so ring, hon staðið har í nógv ár, at tað er nokk ikki ráðiligt at fara á hana nú. Ja, eg segði í áðni, at Ovaraberg hoyrdi til Prestdriðing. Og Nýggjaberg, sum tað er, alt sum tað er niðanfyri hatta her, tað er til Húsadriðing. Øll bjørgini eru býtt í triðingar, og so var tað hildið skil á tí fyrr, at hvør ið átti kjans at fara, tann sum átti mest, hann kundi vera oftari, og tann sum átti minni, hann hevði ikki so góðan rætt. Men tað var so hildið skil á alla tíð, og teir lótu so lampart eisini, tá tað vóru til fuglar. Ja, vit skulu kanska taka okkum eitt sindur eystureftir nú. Ja, nú er ikki meira at greiða frá her, haldi eg. Nú hava vit siglt okkum meira eystur, og vit liggja nú út fyri Doddaskurðurðini. Doddaskurðurðin er ein nokk so nýggj urð, og hon hevur fingið navnið av skorðini, sum hon er lopin úr. Og hon liggur ikki á hellu, av tí minkar hon grúiliga nógv. Men áðrenn vit koma hartil, tá vit sigla frá Nýggja Bergi og eystureftir, so koma vit fyrst til eina gjógv, og oman fyri hana er eitt pláss, sum eitur í Norðfjarðartorv. Tað er millum tvær gjáir. Eystara gjógvin eitur Gjógvin á Kjølum. Tað er uppi í haganum, ein nøv, ella hvat man kann kalla tað, gongur beint út, sum er dannað sum ein kjølur. Og vit síggja akkurát á endan á Kjølum her, og niðan fyri hann er so Norðfjarðartorva. Tað er so fuglalendi eisini, men ikki nógv. Tað er nakað lunda í bakkanum her. Men seinnu tíðina er eisini begynt at sleppa seyð í her. Hatta her lendið hoyrir eisini til Húsatriðing. Men so er tað í hesi somu gjónni, sum eitur Gjógvin á Kjølum í Erva. Her er tveir høvdar í Neðra, og tann eystari eitur Rikshøvdi. Hann hevur fingið navnið av tí, hann hoyrir til Rikstriðing, og har skuldi vera nógv av fugli í, men í 1880-unum, tá leyp ein ur niður har, so at rásin bleiv burtur, so tað var ikki gangandi upp í Rikshøvda tá í nógv ár. Og so er ein høvdi vestan fyri gjónna, sum eitur tann vestari høvdin. Og har er eisini fuglur í, men tað er ikki nógv. Men Mikkja skrivar longu tá í 1922, at tann urin, sum leyp niður tá, hon var nokk so stór at begynna við, men hon var minkað burtur, so tað vóru bara nakrir stórir klettar eftir, og tað vísir seg, tað er tað sama enn. Tað eru nakrir stórir klettar eftir har. Og fyrst eg minnist, tá kundi man væl ganga frá teimum klettum og eystur á Doddaskurðin. Men nú knípur tað á flóð, og eg hugsi ikki, at tað er gongt á flóð nú. Her á Doddaskurðini, her hevur ongantíð verið fleyga, men tað hevur verið drigið her, og skarvur eigur nógvur her. Vit plagdu ikki at fáa meir enn 100 lundar, haldi eg, ella gott og væl tað, kanska onkuntíð eitt sindur meir. Men nú er hon so nógv minkað, at man hevur ógvuliga lítið av lunda, sum hava verið her. Tað er, skarvur er rímiliga, tað síggja vit inni á landi, tað er smekkfult av skarvi. Og oman fyri har er ein dalur millum báðar tær næstu gjáirnar. Har er Ritudalur, og har er ein rók har uppi, sum fuglur eigur í bakkanum, og sum eitur Rókin í Ritudali. Tað er soleiðis, at maður kann fáa sær at kóka. Seyður kann ganga inn í har eisini. Og eystan fyri har, eystan fyri ta gjónna, sum har kemur, har er so eitt feitilendi, sum hoyrir til Presttriðing. Tað er til Fýra Frælsi, saman við Doddaskurð liggja Hálsar, sum eru til Presttriðing. Í Doddaskurð eru fýra frælsir, og í Hálsum skuldu tað verið 12 frælsir. Tað vóru fyrr, men tá var tað bæði oman fyri stíggin og niðan fyri stíggin. Í seinnu tíðini hava teir ongantíð slept meir enn seks. Og tann skorðin, Doddaskurð, hon gongur so báðumegin við, hon er vestan fyri Hálsanævur og eystan fyri Hálsanævur. Men hatta navnið, Hálsanævur, hatta legði eg merki til ein korti stóð skrivað fyri Nævarhálsur. Og hvussu tað er komið fyri, tað veit eg ikki, men tað rætta navnið er Hálsanævur. Og eg hopi, teir hava rættað tað nú, tí tað eru nógv onnur nøvn, sum eru forkert fyrikomin á kortum, sum hava verið rættaði nú. Her er onkur lundabøkkur eisini í bakkanum í Doddaskurð, sum man kann fáa kók í, tað er ikki meir enn so. Nú liggja vit beint út fyri Nøvini. Vestan fyri Nøvini er ein ur, sum eitur Nævarurin. Eg veit ikki rættiliga, hvussu gomul hon er, men hon er so ikki takserað upp í jørðini í Miðvági, sama sum Doddaskurðurin. Hon er heldur ikki takserað, so hon hoyrir vist til alla bygdina nú. Men tað vísir seg, at har er hópur av fugli, tí hon er væl vallað, og tað hevur hon ikki verið fyrr. Fyrst eg begynti at vera norður, tá var eingin fuglur, men hon var smekkfull av skarv. So har verður nokk fitt av fugli eftir hondini, tað sær mær út. So er tað Nøvan. Hetta er einasta plássið her norðanfyri, sum vit, sum yngri eru, ikki hava verið uppi í. Vit skuldu altíð fara, men eg veit, tá vit fyrst høvdu verið øllum hinum, Nýggjabergi og Doddaskurðurin, so bildi mær inn, var fyrilagt, tað var tí vit ongantíð royndu, men planurin var altíð at fara upp. Og her er nokk so nógv av lunda. Og frá Nøvini og eystureftir, har var ein lomviarók, sum skuldi vera heilt nógv lomvigi á, men vit síggja einki til tað nú. Eg haldi, tað er púra útdeytt. Hon var so mikið lág, at tað kundi skjótast upp á hana. Tí eg visti eina ferð, tá vit vóru í Hálsum eftir seyði, Hálsar liggja so beint oman fyri her. Tá vóru bátarnir so tættir undir her og skutu, at sóu teir, so mikið nær vóru teir, og teir hava ivaleyst skotið upp á land. Men nú er tað so ferdigt. Her er kanska okkurt eyga í sjálvari Nøvini, sum lomvigi er eftir í. Og tann síðsti, sum eg veit um her hevur verið inni aftur í Rókini, tað var Jóansson úr Stovu, sum vit róptu. Hann var pápi til Rasmus Háskúlan, teir beiggjarnir. Og tá skuldi eitt petti vera lopið burtur úr av Rókini, soleiðis at hann legði flagarstongina tvørtur um og handaði seg so bara eftir stongini. Tað er so seinasta ferð, sum nakar hevur verið inni á Rókini. Sum eg sigi, í Nøvini hevur so ikki verið í mínari tíð. Men eina ferð skuldu teir hava eina línu, keypt ta, sum teir skuldu brúka, hvis fólk lá veðurfast í Nøvini. Tað hevur hent seg, at teir hava ligið. So skuldu teir draga teir upp í háls har. Og teir vistu ikki málið, men so fór ein maður norður við einari sneis á Álkaryggstøðu, sum liggur eystan fyri okkum. Og hann setti hana niður í vøllin, og hann visti, hvussu høgt í hálsastígið var. Og so máldi hann seg niður eftir. So keyptu teir línuna eftir tí málinum, sum hevði mált har, og hann bað teir allíkavæl taka nakrar favnar yvir. Men so vítt sum eg havi hoyrt, so skuldu tað bara tveir favnar loypa av, so at tað er ógvuliga neyvt mál tikið. Hálsar liggja so beint oman fyri Nøvina, og tað eru feitilendir, sum hoyra til Presttriðing. Har er eitt sindur av lunda í bakkanum, men einki betýðiligt til tað, at ongantíð verið fleyg har, og kanska onkur hevur fingið sær at kóka lunda, tað er ikki øðrvísi. Og har er ein stíggjur, sum er bara 12 favnar, sum man brúkar, hann er beinaklettur. Seinast í krígnum, tá leyp sjálvur stíggjurin niður, so tað hevur ikki verið farið í Hálsar við seyði síðan millum 40 og 50-ini. Er eingin seyður verið sleptur í har. Eg havi hoyrt frá einum gomlum manni, sum eina ferð var har í Hálsum eftir seyði, og hann var nakað sárhentur, so tók hann í lesningin, so hann skuldi fara upp. Nei, hann settist aftur. So helt hann fyri við hinar, at nú mundi gamal veðrið fara at ganga í Hálsum í vetur, helt hann. Ja, hann helt seg ikki koma fyri aftur, men hann kom so allíkavæl. Har skuldu vera 12 frælsir, veðrafrælsir uppi í Hálsum. Tað hoyrdi saman við Doddaskurð. Doddaskurð var fýra, og so tað var eitt frælsi til hvørja mørkina á Presttriðingi. Teir plagdu so at hava tað sama, men í nógv harrans ár høvdu Bíggjarmenn Hálsar í leigu frá presti. Tað skuldi vera tað fyrsta, tá ein nýggjur prestur kom, so var altíð onkur bíggjarmaður yvir at heilsa uppá. Fyri at fáa Hálsar at sleppa veðrið í. Ja, inntil jarðarlógin kom í 1937, tá fingu teir hann ikki meir. Tá bleiv hann liggjandi til bygdina. Her sløðist eitt sindur av lomviga. Ja, hetta má vera lomvigin, sum hevur hoyrt til her inni á Barmum. Forrestin, tað rópast inni á Barmum, har sum lomvigarøkurnar vóru, frá Ritini og eystureftir. Har var tað lomvigarøkurnar vóru. Men onkur skrivar um tað, hví tað eitur Ritinøvin. Men so vítt at vita, hevur eingin rita átt í Ritinøv, og tað sum, ja, eg síggi Mikkjal skrivar um tað, tað sum teir eldru menninir vistu um. Ja, hatta vísir at vera ein lomvigapisa. Hon er ógvuliga tíðliga. Og hon hevur mist mammu sína, hon liggur har og floytar einsamøll, tað síggi eg. Nú liggja vit út fyri eina torvu, sum eitur Havnartorvan. Hon hoyrir til Rygstriðing, bóndin sjálvur er við, sum eigur hana. Millum Havnartorvuna og Nøvina, har er rópað inni á Barmum, har var tað í lomvigarøkurnar vóru tað fyrr, men nú síggja vit, at lomvigi eigur í fleiri eygum her fram við, sum ikki hevur verið fyrr. Tað má vera tann, sum flutti her úr Barmum, hevur sett seg aftur her. Her er so eitt sindur av lunda í Havnartorvuni, men einki nú, tí nú er hann fullur í rottum, so at tað er so fáir, sum troysta sær at draga, tá teir vita rottur. Og hetta her, sum er eystan fyri Havnartorvuna, tað rópa teir inni í Havnini. Her høvdu teir bátarnar liggjandi, tá teir vóru og drógu. Tolja kyrt og gott at liggja. Rímiliga kemur tað navnið Havnartorvan av navninum Havnin, rokni eg við, tí tá teir søktu Ritinøvið, so lógu teir her eisini. Og so eystan fyri Havnartorvuna, so er nakað, sum eitur Hvanskahøvdið. Ikki Hvannhøvdið, men tað úttalast sum Hvanskahøvdið. Og tað skuldi vera eitt sindur av lunda í bakkanum, og tað síggja vit eisini har er, men tað er ikki nógv. Viss teir drógu alla skorin og Hvanskahøvdið, so kundu teir fáa kanska eina byrðu tveir mans, tað var nokk ikki øðrvísi. Men har er so feitilendi. Oman fyri hamarin á Hvanskahøvdi vóru tvey frælsir, og niðanfyri vóru tvey. Men tað niðanfyri, har gongur seyðurin frá skorini og inn undir hamarin, so vítt eg veit. Eg havi havt seyð bara oman fyri hamarin á Hvanskahøvdi. Og frá Hvanskahøvdi og eystureftir, har kemur so Ryggskorð. Og hartil hoyrir Álkarygg, sum eisini er avbyrgdur við gjógv. Men tey lendini hoyra saman, Álkaryggur, Skorin og Hvanskahøvd, tey hoyra øll til Ryggstriðing. Og tað skuldi vera 16 frælsir til saman. Tað var býtt soleiðis, at teir høvdu eitt frælsi á hvørja mørk, og tað eru 16 merkur í hvørjum triðingi. Men nú haldi eg, teir plaga ikki at sleppa bara átta seyðir í Skorini. og á Álkurygg. Vit síggja ein, hann liggur har uppi, ein hvítur seyður, ovast á Álkurygg. Hvammsgøta er eingin sleptur. Hesir plaga at vera nokk so góðir. Og í sjálvari Skorðuni er so ræðuliga nógv staðarnøvn, at tað nyttar nú ikki at peika á tey og siga akkurát her, hvar tey eru, men á Ólagarði eitur eitt. Men tað er ikki nakar leygargarður, tað er ein sovorðin ryggur, sum er upp eftir einari gjógv, har plagdu teir onkuntíð at taka seyð á Ólagarði fyrr. Og so er tað uppi undir Blágrýtuenni. Blágrýtuenni er tað ovasta á Skorðuni, og har hevur mann, tá mann fer niður ella úr Skorðuni, so er ein stigi við, tað var ein 12, 14 trin, haldi eg, hann hevur, sum mann brúkar til at ganga úr Skorðuni og inntil mann kemur inn á, altso, í Skotun. Tí gongur seyður ikki upp, tí tað er ikki gongt ímillum, ellers hevði seyðurin farið upp á eggina rímiliga í haga. Eg veit bara um ein seyð, sum hevur gingið. Eg slepti hann her í Hvammsgøtu, og hann var við hús annan dagin eftir. Men hvussu hann er komin, tað veit eg ikki, men hann er grúiliga fittur í fótum. So slepti eg hann eitt annað pláss, sum er longur eystur, tað eitur Súkkan. Tá kom hann ikki aftur. Tá bleiv hann gangandi til hest. Ja, har ovast í Skorðuni eisini, yvir um Blágrýtuenni, har er eisini rópað fyri Tøkurók. Har uppi plagdu teir at reka seyðin til at taka. Tí har er eingin rætt ella nakað sovorðið í Skorðuni. Men tað er einki serligt pláss, tað er tað ikki. Tað taka alla aðrastaðni, sum tey lystir gera, men uttan har, so tað er ikki gott at taka seyð í. Eg havi verið við tað ein tvær ferðir at tikið har, men tað gekk ikki væl. Og frá Eggini, har er ein gjógv, sum eitur Urðargjógvin. Har er tað einasta gongda gøtan inn her til bæði Skorðuna og tá mann fer niður Urðina. Tá rópar hann so Urðargjógvin. Har man fer fyrst niður á botn í gjónni og so upp aftur í Skot og so niður aftur til henda stigan, sum eg sigi, sum gongur inn í Skorðuna. Og tað er so gøtan niður Urðina, niður gjøgnum Skorðuna, yvir í Álkurygg og niður gjøgnum Álkurygg. Har er nokk so bratt niðast í Álkurygg. Og so heldur hatta her rivið, sum vit síggja her. Hatta heldur millum tað, sum vit rópa undir klettum. Tí tað er bara ein lesningur frá Álkurygg og niður undir klettin. Hann er ikki meir enn ein fýra favnar, trúgvi eg aldrin. Tí eg eina ferð við til at gingið upp har frá Urðini av, vit sluppu ikki aftur í bátin. Og tá var tað akkurát so høgt, at ein maður stóð undir klettin, og tann næsti trakkaði upp á herðarnar á honum. So sluppu vit upp um á tann mátan, so hann eigur ikki at vera meir enn ein fýra favnar, tað trúgvi eg aldri. Og síðan verður ikki brúkt band longur enn hatta her, so gongur mann niður gjøgnum hatta bratta her upp undir klettunum. So vísti tað seg nú, at tað er ikki gongt á Urðina longur. Fyrr í tíðini var ein torva har í Erva, sum rópti fyri Øritatorvur. Bildi mær inn, hon hevur verið nakað bratt har uppi, tí hon kallast soleiðis. Og hon er so burturlopin fyri okkara tíð. So gingu vit niðari, sum rópti gjøgnum skriðuna inn á Tindin. Og tað er eisini burtur nú, síggi. Og niðri undir har er so Kópamølin. Kópamølin hevur navnið av, hon var full av kópi fyrr, serliga steinkópur, og teir gingu frá húsum av norður har at sláa kóp, flettu tað har niðri, flettu tað í bjølgi, og so skóru teir spikið niður í skinnið, og so bóru teir til hús. Eg haldi, at tað var ein tung byrða at bera hiðani. Men teir søgdu, at teir raskastu menninir kundu bera 100 lundar av urðini upp á Eggina, men tað hevur verið ósáliga tungt, alt. Tað er bratt, serliga upp gjøgnum Álkurygg. Men tað var nógv raskari at bera hann fyrr enn tað var nú. Tað er ein stórur munur. Her oman fyri okkum eru sovorðnar ótøkur, oman fyri Hvammsgøta. At, ja, tað vóru einkultar torvur, tað var í har uppi, tað sigur frá Eggini av og niður, har sum tað kundu draga nakrar lundar í. Og vit hava hoyrt um ein mann, sum var omandottin har, og hann datt niður í Hvammsgøtu. Hann bleiv grivin í Hvammsgøtu. Men nøkur ár aftan á, tá leyp bøkkurin, sum hann var grivin í, so har liggur hann so ikki longur. Tað var ein, sum var kallaður Jógvan í Smiðjuni. Tað vóru tveir mans til fuglar her, ovast undir Eggini. Hesin her Jógvan, ja, bandið var for stutt, soleiðis hann loysti seg úr fyri at sleppa eitt sindur longur. Og tá fall hann. Og tað er altso grúiliga langt fall her undan Eggini niður í Hvammsgøtu. At hann bleiv grivin her í Hvammsgøtu, tað var tí, at hann var so illa farin, at hann var ringur at taka upp. Og tann ættin frá tí Jógvan í Smiðjuni, hon er ikki til longur vestur hjá okkum. Dóttir hansara giftist til Nólsoyar. Og hesin maðurin, sum var við honum, Hann var rímiliga so ovfarin av hesum fallinum, at maðurin var dottin, at hann gav sær ikki far um, at línan hekk uppi í honum, líka oman móti Fjallavatni, har er eitt hús har niðri, sum hann kom oman til fyrst, og tostaði skjótt um, at hann dró línuna á sær har oman, fór til húsa at siga frá. Vit hava hoyrt sum gamla søgn, at jóansøkunátt, tá fóru rímiliga tey øll, sum orkaðu, at ganga norður á fjøll, norður á Eggina. Tað var rímiliga fyri at síggja sólina fara niður og koma upp aftur. Og har ímillum var ein maður, ja, hann átti eina dóttur. So var ein har, sum vildi hava hesa dótturina, men hesin gamli, hann vildi ikki hava hana til svigerson. Teir vóru so farnir avsíðis niðan í Antonesfjallið. Og teir vóru akkurát farnir, og tá kom hann rennandi oman til hini og segði, at maðurin var fallin og omandottin. Tað var so einki at gera við tað. Men seinni hoyrdist tað, at onkur vestmanningur hevði verið uppi í Urðini jóansøkunátt, og tað passaði væl til. Tá var akkurát Lundur begyntur at leggja, so at teir hava fingið sær at fylla. Tá skuldi hesin maðurin koma dettandi niður yvir teir, og teir vóru so forskrektir, at teir stungu av í bátin, og teir høvdu hvørki fugl ella nakað við sær. Teir vistu ikki, hvar teir komu frá. Men tað er altso gomul søgn, og alt er nakað í, tað veit eg ikki. So er her frá Álkuryggi og upp eftir her. Her er eitt, sum rópar Fingurin, vit síggja ikki akkurát, men hann er spískur upp sum ein fingur, ein gjógv hvørjumegin. Tað var eisini eitt gott lundaland fyrr. Men soleiðis sum allastaðni her í bjørgum, her er blivið smekkfult í rottum, so at lundin er nógv minkaður, grúiliga nógv minkaður. Og niður á Fingurin og niður á eitt, sum eitur Sukkin, her er tað sum eystan fyri Fingurin. Her er ein gjógv, sum eitur Dráttargjógvin, sum man gongur niður frá Eggini av. Man kemur fyrst niður á Dráttin, og so niður á Hálsin, og so gongur man upp aftur í Fingurin. Her kann man draga rímiliga her uttanum, men eg havi ongantíð verið við til at fingið meira millum 25 og 30 har uppi, so tað tímir eingin at fáa seg við longur. Men í Súkkanum, eystast í Súkkanum, har áttu nógvar álkur. Og tað er eitt høvd, sum stendur har, og tað var soleiðis dannað, at viss tað ikki vóru tveir mans, tá lupu niður fyri hesa klyvtina, hvør sín megin frá, so fekk man ongar. Kom man niður øðrumegin, so fleyg alt út hin vegin. So har máttu altíð vera tveir mans, tá man skuldi fara eftir álkuni. Har kundi fáa heilt nógv av álkum har í. Tað var vítt um, tað var knappliga maður kundi verja tað hvørjumegin. Har var fult av álkum. Tað vil siga, at tit tóku tær við berum hondum? Ja, ja, ja. Og ja, sovorðnum plássum sum her og nógv aðrastaðni. Ein sovorðin rúgva av álkum kann liggja saman í ein sovorðnan klyvt. Og tað kundi ikki vera meir enn nøkur fá egg. So tað var nógv meiri álkur inni í hesum holum enn hvat eggini vóru. Og tað vísti seg ikki at bila, um man tók nakað nógv, tí man kom árið eftir, so vóru álkur eisini árið eftir. Og tað er einkult her uppi, sum eg segði, Jáni, tað sum vit rópa fyri Hálsanæður. Her kann man fara niður frá Erva av, niður forskelligar torvur, sum klyvtir, og sum er nógvar álkur. Tað er blant fyrr, tá eg hevði góða tíð, tá var á fjalli. Tá eg begynti at ganga á fjall, tá gekk man eina gongu seinast í maimánað, bara til at marka lomb. Tá ið so var lidnir við tað, so plagdu vit at fara her niðan. Tað var akkurát til tíðina, tá ið var. So var tað sovorðnir forskelligar klyvtir her uppi undir Hálsanæður, sum man kundi springa niður fyri, og summastaðni kann man bara taka fyri holið, og so eru tær innibyrgdar. Tær krúpa allar inn eftir, tað er soleiðis. Her kundi man fáa fitt av álkum. Og rímiligt í Álkuryggi her, her hevur verið nógv álka. Tað er eitt sindur, eg havi verið við til at fingið eitt sindur álku niður við tí vestaru gjónni her. Her eru sovorðnir hol eisini, sovorðnar klyvtir sum álkur eru í. Og her í Havnartorvuni, her vóru eisini álkur. Serliga í hesari klyvtini her, sum niðast er í bakkanum her. Men í sjálvari skorðini hevur eingin lundi verið. Tað er bara niðast í uppsini og hesin her forskelligu ótøkini uttanum. Tað mesta av grasinum, sum her er, tað er tað gras, man rópar fyri lundasina, og tað er grúiliga gott gras til seyð. Sum Urðin, har er tað bara lundasina, og tað var serdeilis góður í. Har sum tað er vátligt, har veksur annað illgras og sløkja og hvannur og sovorðið. Ja, nú liggja vit uppi í Urðini, Miðvíks Urð. Hon skuldi vera so stór fyrr, at Urðin í Nólsoy og Miðvíks Urð, tað skuldi verið eins til fugl, søgdu teir. Og her var tað ligið norður í Urðini og fleygað frá Skiftisøku og líka til aftan á Ólavsøku, tí menn begyntu ikki at sláa tá 1. august. Fleygatíðin skuldi vera best Ólavsøkuvikuna, og vikuna aftan á Ólavsøku plagdu teir eisini at fleyga. Og tað var altíð fultsett við fólk. Eg havi hoyrt tað fyrr í tíðini, tá skuldu teir liggja her norðuri undir einum segli. Men seinni í tíðini funnu teir eitt hol undir einum kletti til at liggja undir. Eg havi hoyrt, at tað skuldi vera nólsoyingur, sum hevði funnið tað. Nú veit eg ikki, hvussu langt síðan tað er. Eg veit bara um ein nólsoying, sum flutti vestur til Miðvágs, og hann kallaðist fyri Hans. Hann gifti seg í Lon, rópti hann fyri Hans í Lon, men tað er framman undan tí manninum. Men tað er so merkiligt hol. Tað er undir einum stórum kletti, og ein tjúkkur maður, ja, við ein stóran búk, so gekk tað forferdiliga strævið at sleppa inn í. Hann mátti ordiliga trýsta seg ígjøgnum. Men inni undir, har kundu átta mans liggja. Og tað var nokk so lýtt, rímiligt tá, hjá átta monnum, tí rúmið er so lítið, teir fingu varma av hvørjum øðrum. Men eg havi so einaferð ligið har, eg skal ikki rósa ferðin. Tá var tað í ringum standi, tað var soleiðis framman undan, teir høvdu funnið rekavið her og lagt ordiligt trægólv í, og so plagdu teir at royta lundasinu og breiða á gólvið, so tað lóg ógvuliga væl. Og tað bleiv reinsað út á hvørjum ári, rímiligt nýtt borið inn. Men tá vit komu í, tá vóru tveir, tað var í 1935, haldi tað var. Tá var tað mest sum ein hoppukelda, jú, vit høvdu einki gjørt við tað, uttan tað, vit høvdu fleygað, og so fóru vit inn har, fáa okkum ein lúr, men eg má siga tað, at tað er ringasta nátt, eg havi havt í lívinum. Tað haldi eg. So tá man kom inn, so var holur allastaðni inni, og har lógu nógvar gamlar tómar fløskur, vit stappaðu í hesi holini. Men rímiligt tað mesta av teimum hevur verið rottuholur, hugsi eg. Tað var einasta, sum ljóst var, tað var at síggja uttan fyri holið, út móti. Og tað var ikki leingi, so sóu vit, at rotturnar gingu forbí har, og hvussu nógvar gingu eftir kroppum, og ja, tað veit eg ikki. Har var eitt grúligt lamteri, so bæði, og lundar komu eisini viðhvørt. So svøvnurin var bedrøviligur ta náttina. Tíbetur vit fóru so heim tað kvøldið eftir, bleiv bara tann eina nátt. Her vóru nógvir fleygasessir. So Mikkjal skrivar tað í 1922. Fyri 40 árum herfyri, segði hann, tá vóru longu níggju sessir útskolaðir. Urið liggur ikki á hellu soleiðis, at tá brimið er, so matar tað undir bakkan og so riðið niður. Og eg síggi tað, at tað eru fleiri sessir burtur, síðan fyrst eg begynti at ganga urið. Nú eru ógvuliga fáir eftir. So tað hevði ikki loyst seg hjá nøkrum manni nú at ligið augustmánað, tá var betri at arbeitt á flakavirki. So tað hevði ikki verið nógv burturúr. Teir plagdu at fara norð sunnukvøld, søgdu teir, til gongu eftir fjøllunum. Eg hugsi, tað var so tolilig einigheit í tí, at tað fór ikki meiri enn hvat tað var pláss fyri, serliga í holum. Men eftir jørð skuldi tað so vera rúm, tað mátti so siga hvørjum øðrum frá, at tað ikki blivu for nógvir. Men eg hugsi, tað var altíð nokk, sum teir siga. Men rímiligt aftan á tað fyrra kríggið, tá slakkaði av, og so bleiv ógvuliga lítið fleyg aftan á tað. Teir skuldu so bera fuglin upp hiðani av urðini upp á eggina. Har høvdu teir kráir, sum teir kundu leggja fuglin í, og fólk komu frá húsum við rossi eftir fuglum. Teir skuldu bara syrgja fyri at fáa hann upp. Teir raskastu, siga teir, ein skal hava borið 120, men tað má hava verið ein forferdiliga tung byrða. Hann var nokk evnagóður, tann maðurin, men 100 lundar, tað royndu allir at klára at bera upp, og tað er ein fjórðingur av urðini og upp á eggina, og tað var ein tung byrða at fara, tað hevði ikki verið gjørt nú í tíðini, tað er púra sikkurt. Ellers er urðin eisini til seyð. Húsatriðingur eigur øll síni frælsir á urðini, og hon hevur verið so mikið stór, at prestur hevur viljað havt part uppi í, so hann átti seks merkir á urðini eisini, saman við húsatriðingi. Tá skuldu tað vera 22 frælsir, men seinni minkaðu teir um frælsini. Tá vísti seg, at so hvørt sum tað mataði burtur úr urðini, so hildu teir, at tað var for lítið til hesar her 22 seyðirnar, so minkaðu teir niður í 14. Men nú verður ongantíð slept meira enn átta, 10, ja, 12. 12 hava vit so verið við til at slept, og teir vóru hampiliga góðir allir. Tá hoyrir faktiskt tað til, sum er vestan fyri urðina, og ímóti Álkakróki, tað eitur Undir Klettum. Har vóru tvey frælsir eisini. Men tað er ikki gongt ímillum nú, so tað undir klettunum fær seyðurin og urðin onga nyttu av nú, so er tað bara snøgg urð. Eystan fyri urðina, ella millum urðarnar, har er ein møl eisini. Hon verður rópt fyri Mølin millum urðarnar, tí tann eystara urðin, sum har er, hon er nokk so nýggj. Eg veit ikki rættiliga, nær hon er niðurlopin, men hon er so nýggjari enn hin. Men hon er lopin niður yvir nakað av Kolsbergi. Og har inni undir, sum urðin liggur, síggi eg Mikkjal skrivar undir staðarnøvnum tá í 1922, at hann nevnir tað navnið við, tað eitur Kolsbergssetur. Har skuldi sita nógvur lomvigi, tað kundi fleygast eisini. Og so skrivar hann við, at tað er vert at taka tað við, tí kanska um 100 ár, So er urrin burtur, og so vita teir, hvar ið at her Kollsbergssetrið var. Tað liggur so altso enn undir urðini. Hon er grúiliga grov. Og í nógv ár var einki annað uttan skarvur í henni, og tað er nógvur skarvur enn. Men lundi átti so gjøgnum handan bakkan, handan vallaða bakkan allan vegin vestureftir. Og tað er bara komið afturat í Kollsbergi. Hetta her er líka vestur undir her, og hatta her, sum vit nú síggja, handan rivan, sum gongur frá eggini og líka niður á endan á tí nýggju urðini. Hatta er so markið millum Miðvágsbjørgin og Sandavágsbjørgin, og tað eitur Grunstagjógvin. Og í erva á Grunstagjógvin, har er eitt stórt lendi har, sum er eisini býtt til rygstriðing, og tað eitur Vestari-Kjálki. Tað liggur næst móti gjónni. Og eitt eitur so Eystari-Kjálki, sum er omanfyri har, vit síggja hann ikki, har er ein nøv ímillum, sum vit rópa úti á Salinum. Tað er so markið millum Eystara og Vestara Kjálka. Tann kjálkin, Eystari-Kjálki, hann er ikki takseraður, tí teir meintu, at bæði miðvágingar, tá teir gingu niður í Vestara Kjálka, og sandavágsmenn, tá teir gingu Grunstaðir, teir brúktu tað til veg, so tað var eingin grund fyri at taksera tað til nakra bygd, so tað liggur so bara óbýtt millum báðar bygdirnar til at ganga ígjøgnum. Men nú kann eg gera sama, nú verður ikki gingið har longur, so at vegurin er Grunstaðir, og har verður ikki gingið nakað, hugsi. Og hetta her upp móti Rivu, hetta er Kolsryggur, og har omanfyri, har er eisini grúiliga nógv nøvn. So Bíggjarlandið og forskellig onnur, sovorðnar smáar torvur her, sum hava forskellig nøvn. Ja, uppi í Kolsryggi fullu einaferð tveir mans. Tað er nú ikki so grúiliga langt síðani. Tað var abbabeiggin og abbi til tann bóndan, sum nú er á Ryggi. Teir vóru og drógu uppi í Kolsryggi, og hann er ógvuliga brattur, teir áttu hann sjálvir. Og so vóru teir lidnir at draga, men so var ein kneysi eftir at fara upp um, sum teir kundu fáa nakrar fáar lundar í, og so fór so annar og skuldi taka seg upp fyri, og akkurát áðrenn hann kom fyri, tá loysnaði ein steinur úr har, og teir fullu báðir, teir vóru samanbundnir. Men teir steðgaðu aftur, og Jógvan var nokk tann, sum var farin longri niður, so hann handaði seg eftir bandinum, og tá vísti seg, at hin beiggin, hann lá deyður oman fyri hann, ella eitt sindur til síðis, og hann hevði fingið ein stein niður í bringuna, so hann var deyður av steininum, altso. Men tað var so einki at gera hjá honum, hann kundi ikki taka hann upp fyri einsamallur, so hann mátti til hús at siga frá, og manskap fór so norður til at bera mannin upp. Og tað sigst ein maður við Kirkja, sum kallaðist Mórus, hann var bæði stórur og prúður og sterkur skuldi hann vera. Hann skuldi bera hann upp á eggina. Restmenn mátti hann vera, tí tað var eitt tungt tak at bera ein stóran mann. Tann maðurin kallaðist Jákup Pauli, sum var omandóttir. Og tann, sum var við honum, tað var Bóndajógvan, sum vit kalla. Tað er ótrúligt fyri okkum, sum liva í dag, at hugsa tað, at ein maður skuldi kunna bera ein deyðan mann upp ígjøgnum hana brattan har. Ja, tað er sikkurt. Hann má hava havt hjálp av línum. Tað kann ikki bera til annars. Hann kann ikki hava borið hann leysur, tí tað er illa gongt hjá einum einsamallum manni. Og tað vóru fleiri, ivaleyst hava teir hjálpt til. Men hann hevði hann so á rygginum líka uppá. Tað her fjallið frá Rivu og yvir til Skarð, tað er Antonesfjall. Har var ein torva, sum teir róptu fyri Fleygatorvuna, uppi undir Skarði. Tað var ein lesning upp á ein 12 favnar niðri í torvuni. Eg minnist, Løvjógvan fortaldi fyri mær einaferð, hann var smádrongur. Pápi hansara, hann kallaðist Ólavur, rópti hann Mús-Ólavur, hann var slektari Múai. Hann var so raskur fleygamaður. Hann segði, einaferð visti hann, at hann var farin í Geitskorð at fleyga, og tað er eitt lítið sindur vestan fyri Bestdalafoss, altso í hinum endan á oynni. Og har gjørdi so lítið, segði hann, at hann fór til gongu haðani og líka norður í hesa torvuna at fleyga. Tað var ein langur teinur. Men so minnist eg einaferð, Jógvan fortaldi eisini, at hann visti, at pápi sín var farin við stongini. Tíðliga í morgun, hann hugdi ígjøgnum vindeygað, hvar hann fór. Jú, hann fór niður gjøgnum húsarasið. So skøddi hann seg í, Jógvan, og fór aftan á honum. Og hann helt seg so passiliga langt aftan fyri honum, at pápi hans ikki skuldi síggja hann. Og hann helt so leiðina norður á fjøll, og hin aftan á. Men tá hann kom her í Skarðið, tá fekk pápi hansara at vita av. Men einki segði hann, segði hann. Jú, jú, hann gjørdi so bandið klárt. Jógvan sat har, eingin, hvørgi segði nakað. Jú, so bant hann um miðjuna á Jógvan, nú blakaði hann tað av. Hann klóraði akkurát sum ketta, segði hann, inn í bergið at fáa fast, men tað hjálpti jú einki. Hann setti fótin, hann mátti niður. Hann visti, hvussu langt var niður í torvuna, loraði hann so niður. Og har var ein sovorðið hol inn í bergið har, segði hann, sum hann koyrdi Jógvan inn í har, men hin sat og fleygaði. Men Jógvan stúrdi altíð fyri degnum, hvussu tað bleiv, tá hann skuldi avstað aftur. Eg minnist ikki, hvussu gamal hann var. Hann var smádrongur, segði hann. Jú, so hann, hin gamli, gjørdi klárt. Hann bant fuglin upp í endan á línuni, og so hevði hann eitt annað klant við sær. So bant hann tað um miðjuna á Jógvani, og so fór hann upp, altso, pápin Ólavur. So fór hann upp, leysti seg upp, og hann sat við bangum hjarta, segði Jógvan, har niðri. Jú, einaferð nú følir hann, nú rykkir í. Og hann royndi at klóra seg fastan allastaðni, so pápin skuldi draga hann upp. Men tað hjálpti ikki. Hann tapti. Og fyrst tá tað loysnaði, tá fór hann ein svei langt út í luftina við skríggi framdelis. Men hann kom so upp, hann kom so upp í øllum góðum. Men ikki var tað tí, Jógvan var allarbestur bjargarmonnum alla hansara tíð, men tá var hann smádrongur, og fyrstu ferð, hann var koyrdur soleiðis í tað. Tað holið, sum teir lógu í urðu, teir róptu fyri Basholið. Einaferð minnist eg, ein gamal fortaldi fyri mær, hann hevði í áttamannsbåt, so altíð hvussu var, at hann hevði ein turran veðraháls við sær. Og tá hann skuldi fara at eta av honum, nei, so var hann brunnin, honum dámdi hann ikki. Har var ein annar eldri maður við, sum hevði nokk so góðan matarlyst. Hann læt seg fáa hálsin. Jú, jú, hann át nógv av honum. Men tað skuldi vera ein forferdiligur dampur inni í holinum ta náttina, so hann fekk ilt í búkin. Hon er so nógv minkað, urðin, sum Mikkjal skrivar í 1922, haldi hann skrivar, at tá eru allir hesir sessirnir burtur, sum hann tá nevnir, Fløtturin, Kollusteinur undir Klassekkinum, Kluftin, Nevið og Sibbasessurin og Bakkin. Allir hasir her sessirnir hava longu verið burtur fyri 40 árum, tá í 22, so tað hevur verið í 1880. So nógv er minkað, og hon er minkað nógv síðani. Tí av teimum sessum, sum vit plagdu at fleyga á, er bara ein ella tveir eftir av teimum gomlu. Men rímiligt kann tað gerast sessir og fleygast ovar, men eg haldi, tað er so lítil fuglur at síggja her á urðini, at tað er ikki ómakið vert, haldi eg, at fara við stong. So mikið lítið haldi eg er. Men hon er líka góð fyri seyð enn, sum hon altíð hevur verið. Her er ein møl millum urðarnar. Ja, eg haldi, tað er tað frægasta lendingaplássið, sum er nú. Ellers plagdu teir at hava ein stóran stein, sum plagdu teir at leggja inn um fyrr. Ja, hann liggur nokk vist her, haldi eg. Teir plagdu at kunna rógvast inn um hann, og tað var kyrt innanfyri, altso, at mann lá so, bara ikki breyt yvir steinin, so sluppu teir altíð at landa har. Men ta ferðina, sum eg havi verið, so havi eg sum regul lent har á mølini. Og eg kann minnast eina ferð, vit fóru eftir seyði. Vit høvdu, haldi eg, seks seyðir, vit vóru seks mans. Og vit høvdu ein maskinbát og ein lítlan at rógva í land við. Tað var longu begynt at ókyrra tá, tí eg minnist, at tað bleiv skotið á land við okkum, men vit máttu springa úr bátinum, áðrenn vit sluppu uppá, so vit blivu vátir longu áðrenn vit komu á land. Og av teimum seks monnum, har vóru tveir eldri menn við, so at teir máttu liggja eftir við bátinum, men tann, sum passaði motorin og átti bátin, hann mátti eisini koma í land. Og vit tóku so seyðirnar, tað gekk nokk so væl. So stjóraðu vit seyðirnar út, og eg minnist, tann fyrsti seyðurin, sum vit sóu kom í bátin, hann kom deyður í bátin, tað minnist eg. Og ein afturat, so tað doyðu tveir seyðir. Tað ringasta var eftir, tað var tað, at maskinmeistarin, hann mátti sleppa umborð. Einki annað at gera, uttan at binda línuna á hann, og so skuldu teir draga hann út. Ikki tí hann var góður svimjari, men hann mátti hava línu á sær, tí brotini vóru so stór, at hvørja ferð hann fekk ordiligt brot, so breyt hann inn aftur móti landi. Men so var tað nokk tað, at teir høvdu drigið nakað hart fyri at fáa hann úr brotum. At tá ið hann kom umborð, tá var hann illa fyri. Men vit fóru so til gongu, gingu upp á urðina og so oman á slættan, og so møttu vit hann har, tá ið teir komu við bátinum. Tveir seyðir deyðir, tað gjørdi einki, teir skuldu so drepast allíkavæl. Tað var bara blóðið, sum vit ikki fingu av teimum, alt hitt fingu vit. Seyðirnir vóru góðir. Torstein, tá tit nú lógu her uppi eina viku og fleygaðu, fingu tit so sendandi mat og tílíkt norður? Ja, teir bóru so fuglin upp hvønn dag, og hvør hevði sína krógv uppi í eggini, sum hann legði so, og vissi fólk ikki var har komið, tá ið teir vóru, so fóru teir bara niður aftur. Og høvdu tey verið, so høvdu tey proviant norður við sær, og so tóku tey tað niður við sær. Og so høvdu teir sum regul ross, fólkini sum komu norður eggina, og reiddu so fuglin heim. Og teir søgdu tað, at teir plagdu at fáa, ja, sum regul 100 fuglar, 100 lundar upp á mannin um dagin. Hvussu var tað við vatni her? Ja. Tað plagar jú ofta at tróta í urðum. Ja, vatnvánirnar vóru vánaligar. Niður á urðina kemur einki vatn. Tað kundi lagra eitt lítið sindur har inni undir Kópamølini, søgdu teir, viss teir settu okkurt undir. Men tað vatnið, sum litið var á, tað var úr einum díki ovast í urðini, og var eitt sindur blettiligt har. So gróvu teir eitt hol niður í vøllin har, so settu vatn til tað, men tað var ósáliga óappetitligt, so tað var runavatn, men tað var tó frægari enn einki. Tað kókaðu so eisini, høvdu eldin norður í rekavið og so, høvdu nokk at brenna. Tað máttu tey so noyðast við. Men eingin fekk ilt í búkin av tí, tað havi eg einki hoyrt um. Grannarnir hjá tykkum, Sandavágskingar, teir hava jú fleiri kópalátur beint eystan fyri tykkum. Er so einki látur her? Nei, so vítt vit vita um, so hava vit einki látur undir Miðvágsbjørgunum, men sum Smábo sigur, skrivar hann tá, at tað skal hava verið eitt kópalátur har um Havnartorvuna. Har eru sovorðnar gjáir. Eg havi ongantíð verið inni har, so eg veit ikki, hvussu tað sær út, men tað kann henda. Men eg haldi, hann sigur eisini, at har var eingin kópur tá. So um tað hevur verið nakað, tað er ikki sikkurt, men Sandavágsmenn hava so tvey góð látur, tað veit eg. Eina ferð í tíðini, fyri einum 300 árum síðan, ella kanska meira, tað vita vit kanska ikki reiðiliga. Tá vóru bjørgini vestan fyri nokk so rík av fugli. Ja, tað var serliga tað eina plássið í Prestbergi, sum var heilt nógvur fuglur, og tað var býtt ímóti einum her norður, men tað leyp alt tað burtur, sum tað var, sum fuglurin var í. So í Prestbergi er bara onkur einkultur lundi fram eftir bakkanum, einki annað. Er ikki onkur søga um, at Miðvíingar kortini sluppu at sláa kóp? Jú, eg havi hoyrt tað, at ein mørk í Miðvági skuldi taka kóp javnt við merkirnar í Sørvági á Skerhólmi. Tá var nógvur steinkópur á Skerhólmi, og hann var nógv verdur. Og eg havi hoyrt tað, at mørkin á norðri hevði tann rættin, og ein mørk í Sørvági skuldi taka jarðarhval í Miðvági aftur ímóti kópin. Hatta havi eg hoyrt. Men tann kópur, tað var so steinkópur, hann doyði so skjótt út har, tað bleiv rímiliga tikið for nógv. Stong finst enn í Miðvági. Ja, stengur brúka vit enn. Tá ið teir fara at draga í Nýggjaberg, so mugu teir hava eina stong við, tí ellers sleppa teir ikki upp. So teir mugu stiga tann fyrsta mann upp við stongini. Men í Kálvalíð eiga teir onga. Eg haldi, at onkur má fara at bera eina niðan í har. Ja, Torstein, so fari eg at takka tær fyri hesa her frásøgnina, sum tú hevur givið okkum í dag um Miðvágsbjørgini. Ja, sjálv takk, Niels J. Eg eri væl fornøgdur yvir dagin. Tað er sjáldan vit fáa so gott veður burtur frá húsum. Stendur við klettin, sum mann sigur, og ikki eitt lot. Sólin er akkurát komin vestur um, so at tey hava ikki betri í Spanien. Tað trúgvi eg aldri. Hatta var seinna sendingin Undir Miðvágsbjørgunum við Torsteini á Bakkanum, sum Niels Juul Arge legði til rættis.